Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i ken-ittawḍen si Transworld Radio Monte Carlo. La slama-nwen. Iḍ-agi, tikli lmumen. Lukan ad awen-d-yefk walbeɛḍ kra ugruj, acu ara txedmem yis? Ɛni ad t-tḍeggrem? Neɣ ad t-teffrem? Neɣ ad tettjarem yis? Acu ɣef ara tḍeggrem ayen iɛzizen? Acu ɣef ara teffrem? Ɛni tugadem? Ay amawker? Ma tettjarem yis, ad terbeḥem lxir iman-nwen. Meyyzet ulawen-nwen akken ad tesmeḥsisem i lmital-agi. Yella yiwen urgaz iruḥen ad iṣeffer, isawal-asen i iqeddacen-is, ifka-yasen ayla-s. Ifka-yas 5000 i yiwen, 2000 i wayeḍ, 1000 kan i wis tlata, i mkul yiwen akken izmer, imiren iruḥ. Win iqeblen 5000 iruḥ, ifka-yasen s nnfeɛ. Yerbeḥ-d 5000 nniḍen. Akkagni win iqeblen 2000 yerbeḥ-d 2000 nniḍen. Ma d win iqeblen 1000 kan iruḥ, yeɣza axemmuǧ deg wakal, iffer iṣurdiyen n ssid-is. Aṭas deffir wayagi, ssid iqeddacen-nni yuɣal-d, iḥuseb-iten. Win iqeblen 5000-nni yenna-yas i ssid-is: "A sidi, tefkiḍ-iyi 5000, ataya rebḥeɣ xemsa nniḍen." Ssid-is yenna-yas: "Yuqem ay aqeddac lɛali unṣiḥ, telliḍ d unṣiḥ di drus leḥwayeǧ, ad k-ttekleɣ ɣef aṭas, kcem di lefraḥ n ssid-ik." Win iqeblen 2000 sɣur ssid-is iqerreb ɣur-s, yenna-yas: "A sidi, tefkiḍ-iyi 2000, ataya rebḥeɣ 2000 nniḍen." Ssid yenna-yas: "Yuqem ay aqeddac lɛali unṣiḥ, kcem di lefraḥ n ssid-ik." Win iqeblen ḥaca 1000 iqerreb diɣen, yenna-yas: "A sidi, ssneɣ kečč d argaz iweɛren, imeggren anida ur tzerrɛeḍ ara, ijemɛen anida ur tesmireḍ ara, ugadeɣ, ruḥeɣ ffreɣ iṣurdiyen-nni, ataya, ddem ayla-k." Ssid iǧaweb, yenna-yas: "Ay aqeddac amcum abexli, ma tessneḍ megreɣ anida ur zerrɛeɣ ara, jemɛeɣ anida ur smireɣ ara, acu ɣef ihi ur d-terriḍ ara iṣurdiyen-iw ɣer lbanka, iwakken mi ara d-uɣaleɣ ad ten-id-afeɣ s lfayda?" Kkset-as ihi iṣurdiyen-nni, fket-tt i win yesɛan 10000, alaxaṭer ad ttunefken i wid yesɛan, ad yesɛu s ṭṭaqa, lameɛna i win ur nesɛi ara, ad s-kksen ula d ayen yesɛa. Aqeddac ur nenfeɛ ara, ḍeggren-t ɣer ṭṭlam n berra, anida ara ilin imeṭṭawen n uqrac n tuɣmas. Wissen ma tfehmem lmetl-agi, a leḥbab? Imken tfehmem, alaxaṭer Leqbayel ḥercen, hedren dima s lmital. Ataya ihi lmeɛna-s. Win iqeblen leslak n Ṛebbi, amzun iqbel agruj ara t-yessekcmen ɣer lǧennet. Agruj n leslak n Ṛebbi d tikci ittunefken i win itteklen ɣef lefdi n Sidna Ɛisa, yeɛni win yumnen idammen n Sidna Ɛisa ttṣeffin-aɣ seg ddnub akk. Sidna Ɛisa am lemɛellem-nni iṣefren ad yuɣal ɣer ddunit-agi, ad iḥuseb s lmumnin itteklen fell-as. Ad ilin gar lmumnin-nni wid iṭṭajren s leslak-nsen iqeblen, yeɛni wid ixebbren lexbar-agi lɛali i wiyaḍ, iwakken ad rebḥen lmumnin-nni nniḍen i Ssid-nsen. Nutni ad qeblen akafi ameqqran sɣur Ssid-nsen mi ara d-yuɣal. Yiwen wass ad ḥekmen yid-s. Ma d wid iffren laman-nsen s lxuf ad nneḥcamen ass-nni. Ɛni yella yiwen ittḥessisen iḍ-agi ugaden ad yini i wiyaḍ belli yumen s Sidna Ɛisa? Ur ffer ara laman-ik, a gma, ay ultma, alaxaṭer mi ara d-yuɣal Ssid-nwen, acḥal ara tendmem. Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Kunwi d tafat n ddunit, tamdint i d-izgan ɣef udrar ur tezmir ara ad tettwaffer. Ur ceɛlen ara lmeṣbaḥ ad t-uqmen seddaw taqennuct, lameɛna ɣef lekder ad yecɛecɛ wid irkul ilan deg uxxam. Ad tecɛecɛ akkagni tafat-nwen zdat imdanen, iwakken ara ẓren ccahada-nwen, ad ḥemden Baba-twen ilan deg igenwen." Ittwakteb diɣen: "Ur ttagadet ara ayen ara tɛetbem. Ataya cciṭan ad idegger kra deg-wen deg lḥebs, iwakken ad tettujerbem, ad tesɛum ddiq diɣen. Ili d ṣṣadeq, qqim d lmumen alma d lmut. Ad k-fkeɣ taɛmamt tudert," i d-iqqar Ṛebbi. Ṭṭejra lɛali yesɛan iẓuran iṣeḥḥan tettaru lfakya lɛali. Wid ittufdan s idammen iɛzizen n Lmasiḥ ttuleqmen ɣer uẓar n lḥeqq Ṛebbi. Daymi lfakya i ttarun tettusemma lfakya n Ṛṛuḥ Ṛebbi. Lfakya i ttarun arraw Ṛebbi tidet ur tettemcabi ara ɣer tin n wat ddunit. Arraw Ṛebbi ḥemmlen iɛdawen-nsen, xedmen lxir i wid i ten-ixedmen ccer. Zemren diɣen ad ferḥen ula di leɛtab. Sɛan lehna deg wulawen-nsen, alaxaṭer fran nutni d Ṛebbi s idammen n lefdi n Sidna Ɛisa, umeslak-nsen. Lmumnin-agi ṣebren, ḥenninit, d at lxir, ččuren d lǧuda. Lameɛna ur ttzuxxun ara deg wayagi, imi lfakya lɛali i ttarun d lfakya n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wulawen mkul lmumen. Igad-agi sɛan anṣaḥ diɣen, ttdumun deg ubrid lɛali, ulama ɛetben s ufus n wat ddunit. Ittwakteb, wid irkul ibɣan ad idiren s ttuqa deg Ɛisa Lmasiḥ, ad ttuqahren. Lameɛna keččini ay lmumen, dum di leḥwayeǧ-nni tḥefḍeḍ. Deg ussan ineggura, ad izad lbaṭel. Lmaḥiba leḥsab ameqqran ad tismiḍ. Gma-s ad isellem gma-s i lmut, baba-s ad isellem mmi-s. Arrac ad uɣalen d imnufaqet lwaldin-nsen, ad ten-nɣen. Ad ken-kerhen irkul medden ɣef ddemma n yisem-iw, i d-yenna Sidna Ɛisa. Ɛni mačči akka i yella lḥal deg tmurt n Leqbayel i win yebɣan ad itbeɛ Sidna Ɛisa? D tidet, lameɛna Ṛebbi yeqqar-awen, win ara idumen alma d lexxar ad ittusellek. Ma kerhen-iken wat ddunit, issnet kerhen-iyi uqbel-nwen, i d-yenna Sidna Ɛisa. Ma tellam n ddunit, tili at ddunit ad ḥemmlen ayla-nsen. Lameɛna, mi ur tellam ara n ddunit, yerna nekkini xtareɣ-ken seg ddunit, ɣef ddemma n wayagi ara ken-kerhen at ddunit. Ttmektayet-d d awal i awen-nniɣ, aqeddac ur yelli ara nnig ssid-is. Ma ɛettben-iyi, ad ken-ɛettben diɣen. Meyyzet ihi win iwwin ɣef iman-is uxsam am agi sɣur imednuben, iwakken ur tɛeggum ara, ur ttayasent ara tirwiḥin-nwen. Ay gma, ay ultma iɛetben f udem n Sidna Ɛisa, ili d lmumen, ili d ṣṣadeq alma d lmut, dɣa ad tqebleḍ taɛmamt tudert n dayem. Win ilan d ṣṣadeq di leḥwayeǧ timecṭuḥin, ila d ṣṣadeq ula di timeqqranin. Akafi-nsen i sin d tudert n dayem, ad ḥaḍren zdat Ṛebbi, ad ḥekmen deg ddula-s. Lɛaca ɣriɣ taḥkayt ɣef yiwen urgaz isem-is Brahim, izedɣen tmurt inselmen, mačči d Lezzayer. Netta iɛateb aṭas f udem n Sidna Ɛisa, lameɛna wid merra i t-ittɛettiben, tɛeǧben fell-as, ɛeqlen tazmert d unṣaḥ-is, ur d-kkin ara sɣur-s, mačči n ddunit-agi. Akken i d-yuɣal d amasiḥi, ittukkes-as ayla-s merra, ama d tameṭṭut-is, ama d arraw-is, ama d axxam d lemluk-is. Iruḥ imiren ad ixdem deg yiwen n sbiṭar, anida imdanen akk ufan lbaraka ɣef cchada-s. Kul ass, mi ara ifak lxedma deg sbiṭar, ulamma yeɛya, ad iffeɣ ɣer tudrin, ad isseḥfeḍ abrid n leslak s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Armi tḥebbes-it ddula, ittuḍegger ɣer lḥebs. Lameɛna Brahim iwwi yid-s tektabt n Inǧil, isseḥfeḍ-asen i imeḥbas abrid n leslak ula dinna. Wwin-t imiren zdat imrabḍen i t-isteqsan: "Acuɣef kečč ilan d ineslem tesseḥfḍeḍ Inǧil n Lmasiḥ?" Iǧaweb yenna-yasen: "Ɛni Inǧil mačči d tektabt iqedsen?" Acu ara inin imrabḍen imi ula d nutni umnen akkenni? Brahim yenna-yasen: "Ɛni ḍelmeɣ mi sseḥfḍeɣ ayen yettwaketben deg-s?" Ur ssinen ara acu ara s-inin. "I Muḥemmed ihi, acu teqqareḍ fell-as?" i s-nnan. Iǧaweb yenna-yasen: "D kunwi ara yinin imi tettkellem fell-as, nekkini ttkellmeɣ ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ." Wwin-as imiren aṭas iṣurdiyen, nnan-as: "Ṭixer kan deg ubrid-nni, ad tuɣaleḍ d asaɛi." Lameɛna netta yugi ad inker Ssid-is. Aṭas i kellxen fell-as, lameɛna aṭas nniḍen tɛeǧben ɣef unṣaḥ-is. Iqqim deg lḥebs, uqmen-as sselsla ɣef umgarḍ-is, lqid ɣef iḍarren-is. Lɣaci yellan deg berra ɛeggḍen, ssutren-asen i lɛesker ad t-nɣen imi yella d amturni. Imi ugaden ayen ara yeḍrun, lḥekwam ceggɛen Brahim ad ibedd zdat lḥekem ameqqran. Lmumnin n taddart-is wwin-as lxir d kerɛawin, lameɛna yugi ad t-yawi yid-s. Iǧǧa-t i yimeḥbas nniḍen ilan di ccer, yenna-yasen, illa yid-i Sidna Ɛisa, ad sɛuɣ ayen ḥwaǧeɣ. Akken iffeɣ si lḥebs, yerfed afus-is ayeffus, yenna-yasen akk, cehdeɣ zdat Ṛebbi, ass lḥisab, mi ara nbedd akk zdat-s, berraɣ seg idammen-nwen, imi ken-xebbreɣ ɣef leslak ittwafen di Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Dɣa yeffeɣ. Ddan yid-s tmanya lɛesker, wwin-t ɣer lmir n tmurt d lecyax imeqqranen i t-isteqsan aṭas, kellxen fell-as imi yeǧǧa ddin-is. Ittuḍegger tikkelt nniḍen ɣer lḥebs, gar iqettalen d imcumen ixeddmen lbaṭel ameqqran. Ihder-asen ula d nutni ɣef leslak n Sidna Ɛisa, armi yuɣal d lmumen yiwen uqettal ittwassnen di tmurt merra ɣef lbaṭel i yexdem. Yiwen iḍ, akken qeflen tiwwura n lḥebs, bdan qeṣṣren imeḥbas ɣef ddin, nnan-as i Ibrahim, ma tugiḍ ad tnekreḍ Sidna Ɛisa, ad k-nexneq. Iǧaweb-asen, Sidna Ɛisa d abrid d tidet, xenqet-iyi ma tebɣam. Akken xedmen. Wa deffir wa, iddem Ibrahim deg umgarḍ-is armi qrib i s-issufeɣ ṛṛuḥ. Lameɛna yugi ad iserreḥ i laman-is. Deffir wayagi cwiya immut. Akken isla ɣef wayagi bab lḥebs, yenna-yas i yiwen, amek i yemmut? Iǧaweb-as wayeḍ, immut d amasiḥi. Mačči d yiwen itɛeǧben ɣef ẓẓwer i yesɛa lmumen-nni n Sidna Ɛisa. Mačči d yiwen kan iqeblen Sidna Ɛisa am umeslak-is ɣef ddemma n cchada n Ibrahim. A leḥbab, ɛawin at lxart deg ddunit ittwa. Akken i s-truḥeḍ i Ṛebbi ad ak-iruḥ. Ibrahim iqqim d ṣṣadeq alma d lmut, iqabel sɣur Ṛebbi taɛmamt n tudert. Lfakya n Ṛṛuḥ Ṛebbi yettwafen deg warraw-is d tidet d anṣaḥ. Anṣaḥ am agi ur yettwaf ara gar wat ddunit. Tesɛam-t kunwi? Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥaseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥaseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxir atan deg igenni. Ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Ulamma lǧiran-ik rebḥen aṭas, ad txemmimeḍ f Lmasiḥ d lmaḥiba-s. Ɣas iruḥ-ak dagi ugerruj-inek, ad tafeḍ ayla-k deg ufus n umsellek. Sidna Ɛisa yettbeddil tikli n wid i t-iqeblen am umeslak-nsen. Ma tebɣam ad tissnem amek, ktbet-aɣ-d, ssutret yiwet tektabt isem-is La Nouvelle Vie s tefransist, Ḥayat Jdid fi Lmasiḥ s taɛrabt. Nesɛa diɣen aṭas tektabin nniḍen s taqbaylit i wid i ten-ibɣan. Ktbet-iyi, Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. S taqbaylit, Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir, ssebt i d-iteddun i nnuba-agi i wid ibɣan ad tul. Nnubat-agi i snat ttawḍen ɣur-wen si Transworld Radio Monte Carlo ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz. Azul, a wen-ibarek Rebbi, akken ara teddum yid-s, a wen-yefk tazmert-is, ad terrem lfakya yuklalen isem n warraw-is.